Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq, naef sanqpaq-anr deuv ghaq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq murjur jurlar gar lafga maqtaq ni yanr-awr zifdan ni jan-eu lafkhoer daef-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Kali nae kakhof naeqlaf-euq buq ir-euq tsawrhaq lof-aer daef-awq. Jeurlar ngae nawmaf mrbanq lavbanq-eu lafkhoer hawr-eu, shiqshaq paw bavkhov maeqdzaq maqyaeq-eu lafkhoer shir-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer nawmaf-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawdaef bidaef laf-awr, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq jir-euq mae. Aqdui-anr muir-awr coeqlar-eu aqlaf nae boftaq-euq yanrtaq khoftaq-anr siqbyov dzae-eu laer aqyawf yurdov ghae-awr, lafyaq-euq khoertav tafsaef-euq mae. Aqyawf teulof-aer janr-awr, mqsanr kawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or laer aer-eu mae. Aqdir aernar, Kali zaqdeuq-or laer aermawf mae. Nawmaf Miqyaer-anr taq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, mirtsaq heu khoertav jawr-eu naef Saqdaq navmaqtser huiqdzaeq manrdzaeq-awr, baoq huiqdzaeq khavdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq keuka guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf dm-awq. Miqyaer-euq keuka aqdui yadm-eu jeq-aq, heujeq mae. Yawtsaq yawdawr jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq dm-awr zifdan ni yawf-eu jeq, tsaqler joerler-eu guiqlanq dawq laeqhmq taq-eu jeq, jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-eu jeq mae. Jan-eu jeq yatuvtaeq taq-eu-aq, yawhaiq ghaq nae beuvlaf-eu miqdzaq dof-eu kavmyaq dawqtawvluf-anr lavmiq nya-eu mae. Jan-eu baqdanae maqtav lar maqdeuv lar nya-a. Kakhof-eu jeq-anr tuvtaeq taq-awr, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu micaer shaq-awq. Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq paw luf miqsheuq baw-eu tav-eu micaer lof-aer dur-eu mae. Ghaqpyawq dawqtawvluf ymq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer tanq-awq. Yawbeur beur-aer jawr-awr, or or-aer guiqlanq shar-awq. Mrbanq lavbanq-awr, nuima lavnar lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. Aqdui aqcawq-anr maqpyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf aqdui-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Aqdui aqcawq-anr pyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf aqdui-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax maqpyaeq ni nuima baw-eu-aq, naef Saqdaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeuf mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 34, 35, yawhuiq 13 yawnyir 34, 35 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq duq taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Teugar dur mae, aqdui Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, aqcawq-anr gaq-eu nuima ya'anr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr nuilov-anr yadeuv ghaq-euq mae. Kalizaq pyeuflar-euq naeq-aer, aqdui-euq shiqshaq khawr-eu nuikhanr nuilov-anr Yeqsur naeq-aer lafyaq khoertav tafsaef-euq ma. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer-eu, Yeqsur Kali-anr khartaf-euq tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq naeq-aer shiqshaq-euq nuinoeq nuilov khawr-eu nuikhanr dawqtawvluf lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Nuima lafkhoer jan-awr khaqmae ngaeqdov lef-awq. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae aerdov-awq. Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bighof daeflar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, nawr kakhof jeq ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq nuima lafkhoer jan nar, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae nae aerdov nar, kakhof-eu jeq ya-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq daq maqya gar laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof-awr bibuq-ir laf-euq mae laer jan-awr, noeqpov noeqpar-awr iqbax pyaeq-awq. Iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr daefpov daefpar lar-awq. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr tsaq-eu dawr-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 12 ghawr 13, yawhuiq 6 yawnyir 12 ghawr 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq shiqshaq-euq nuikhanr-anr maqya narhaq geufni, nawmaf-euq shiqshaq-euq mawrdo-anr iqbax nae taqbi uvlanr. Nawmaf-euq arsaer deuq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu gar ymq-eu keuka bipyeuf ni iqbax-anr taq anaeq. Shir-euq garnae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, yawqha-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf-euq arsaer deuq khawf, tsaq-eu dawr-eu Miqyaer-euq gharduq ymq-eu keuka pyeufni, Miqyaer-anr anaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq paw murjur jurlar-eu jeq-anr maqmr laeq-aer nyalar-awr ghaqler-awq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbax yaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq-euq nuikhanr maqgeuf-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan cantae-eu lafkhoer daef-awq. Khoermirnae, ngar heulof-aer aermawf mir-a. Nawmaf shiqshaq-euq nuikhanr-anr maqya mrcaw ghaeni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer can-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu tsawrhaq, yawyanr lafkhoer maqpar can-aer daef-eu jeq bif-eu yawshaef ya taef-a laer aer-eu mae. Khoerngae, Paqliqsaer deuq aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawqha-euq garkawv yawqha sarkir kamq-eu nga. Nawq nae kamq-eu sarkir-aq, maqbyan-a laer aer gar, khoerngae Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngar ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu khawf, ngaq-euq sarkir-aq byan ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqgeu gar nae oe-awr aqgeu gar ir-eu ngar siqnya ma. Aerkhawf, ngar aqgeu gar oe-awr aqgeu gar ir-eu laer nawmaf maqsiq nya laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr deuvghaq-eu, mirtsaq-anr taf-eu jeq nawq-anr muirluf mae. Nawr maqghaqler nar, nawq-anr ghaqlar-eu mae. Teumirnae, mirtsaqzaq haw-awr sharnoeq-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer haw-awr sharnoeq-eu lof-aer, Kalizaq ya haw-awr ya sharnoeq nya mae. Nawq-euq daefzir Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavpar-awq. Mirtsaq-euq nuinoeq nuilov-anr maqcan tae ni, nan-anr nae Miqyaer nae nawq-euq nuima bi lavshuif-awq. Nawq-euq daefzir bi lavpar-awq. Khoernar, tiqjawr arcuiv arcuiv-aer Yeqsur Kali-euq saevdzeuf anrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-euq baoq nae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu ghaq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awq. Yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-euq zaqyo-euq saevdzeuf anrlarni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr tserdov taq-euq mae. Maernmr ghawqmya ghaq-anr nae aqyawf-euq zaqyo-anr huqbaw zaqyo bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer jan-euq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyawq-awr diq-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf zaqkhav geuf-eu jeq-anr khaqgeuf-eu uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu gar yamawr-eu mae. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr, shir-eu gar keuvni aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq khoertav shir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-eu mae. Mq khoertav, mirtsaq khoertav hawr-eu mirtsaq dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yaqni maeqlar yawqlar navluf, Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq Miqyaer mae laer ya aerdov taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaq khoertav jawr-eu khawf, mirtsaq-euq maqngeur. Teumirnae, aqdui mirtsaq khoertav daef-awr jawr-eu khawf, mirtsaq-anr taf-eu jeq-euq zaqkhav maqgeuf-ir ni, mirtsaq zaq-anr nae yabeu gar peuq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 11, 18, yawhuiq 17 yawnyir 11, 18 lafkhoer Yeqsur heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Nymq-mr nae nar, ngar mirtsaq khoertav maqpar jawrni, nawr jawrgar ghoflar ma. Aerkhawf, aqyawfmaf mirtsaq khoertav yajawr-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Aqda-or, arnyaf dayaq lof-aer aqyawfmaf khawf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, nawq nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu tsawrhaq deuq-anr bosav naeq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nae aqdui-anr maqbi deuvghaq larni taef-aer maqngeur-eu deuvghaq-ir ni laejae-awq. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 18, yawhuiq 16 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, shir-eu mirkhanq-euq larghov-aq, Kalizaq-anr maqghaq lar nya-a. Teumirnae, Kalizaq dov-ir-awr, naef Saqdaq nae nyaef-awr, iqbax-euq pafkuv lafkhoer kaqlanr taq-euq tsawrhaq-anr puirpyaeq-ir-awq. Yeqsur aer-eu, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq-ir-awq laer, Kalizaq deuq-anr Yeqsur khaer-eu mae. Yeqsur aqyawf maqkamr shir minav-aer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-euq gharduq hawr-eu, zaqlanr deuq nae maeq-ir-awr janlar-euq deuq-euq gharduq khawf, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, naef Saqdaq nae iqbax-euq pafkuv-anr paftawf taq-awr kaqlanr taq-euq tsawrhaq deuq jawrgar ir-awr puirpyaeq naeq-ir laer khaertaq-euq mirnae, iqnan Kali-anr janlar-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dar-eu gar pyeuf-eu mirnae, guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, Kali-euq danyar Kalizaq deuq-eu gar mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 20, yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngamaf Kali-euq danyar geufluf ma laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18 khawr 19, yawhuiq 4 yawnyir 18 khawr-eu 19-anr khawf hawsher. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, paftawf taq-euq tsawrhaq deuq-anr puirpyaeq-eu gharduq Miqyaer nae khaerghae lef-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur gar mrsaq-awr Aqda jawrgar ghofler ngae, aqyawf dawq ngaeqshaq shaqyaf-eu dawq heulof-aer mae. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar nawmaf-anr khaerghae ma laer aer-eu mae. Aqdui bimr ni gharduq aqyawf aqdui-anr khaertaq-euq lof-aer, Kalizaq deuq yamr mae. Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-euq lof-aer, Kalizaq deuq khawf naef Saqdaq-anr ghaqler ni Yeqsur baoq biftaq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-euq dordar gharduq yamr-eu gar-aq, Kali-anr jan-eu deuq-euq gar mae de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma. Miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.